Alam Pacitan tak pernah henti menawarkan pesona keindahan yang sempurna. Pun demikian dengan panorama pantai-pantainya yang menyajikan lukisan mahakarya ilahi yang sungguh menakjubkan. Salah satunya adalah Pantai Banyu Tibong. Yang unik, pantai yang terletak di Desa Widoro, Kecamatan Donorojo ini adalah air terjun yang berada di pinggir pantai di mana kucuran airnya langsung terjun ke pantai selatan. Pantai ini memiliki jarak sekitar 25 km dari pusat kota Pacitan. Nama Banyu Tibo adalah nama yang diberikan oleh masyarakat sekitar di mana air terjun tersebut berada. Arti Banyu Tibo menurut bahasa Jawa adalah air yang jatuh. Yang membuat Banyu Tibo menjadi sangat menarik yaitu air terjun ini terletak tepat di pinggir pantai. Air terjun ini berasal dari sebuah sungai kecil yang jernih dan tidak pernah kering walaupun di musim kemarau. Aliran air inilah yang berakhir dengan air terjun dan menyatu dengan debur ombak laut selatan di sebuah teluk kecil yang dikelilingi batu karang. Untuk menuju ke kawasan Pantai Banyu Tibo, akses jalan menuju pantai tersebut hingga saat ini belum dikatakan baik, dikarenakan sempitnya jalan menuju ke lokasi. Namun demikian, jauhnya perjalanan dan sulitnya akses akan terbayarkan saat berkunjung ke Banyu Tibo. Area pasir putih yang menawan dihiasi akan batuan indah mirip dengan sebuah ukiran di kayu. Di pesisir pantai, dihiasi lempengan bebatuan menambah indahnya pantai tersebut. Pemirsa Pacitanku TV, selamat berkunjung ke Banyu Tibo dan nikmati keindahan panoramanya.